Tini chwng mo Birganj, miya khe ba Amarpur thana o chwng Tipra Motha, YTF, TWF ni bisingtwi kaisa deputation rijak kha. Deputation rijakmani khai mainly chini je asol karon wngkha, thanai 5 tarik Mokrai para o je chini borok dopharokni hano segwi mo Amarpurni koso, kusum, swtwi, khi khibiwi rinani bagwi borok je aro dumping station khainai mani, abono bondo khlai di hinwi chwng dabi khaiwi no a dino misil khaio. O misil khaimani pore chwng tamo nukjak kha je chini jara a dino misilo thangnai rok, jara bikhub misilo thangnai rok, borokni kotipoi chini leaders rokni bumungwi ereng ereng silchawi tini borok case khlaikha. Mane mitha mamla kok. Kunu ground kwrwi. Tini khoroksa borokni bumungwi case khaina khai bini eyewitness nango. Othoba je kunu bekti bono by name FIR khaina nango. Without FIR, without by name, abo bai khe bono case khai mankha. Tabuk twrwk twrwk borok somon thang tongo. Bazar ni. Moni bagwi tini protibad no o case no dakti dakti khai tisadi, withdraw khlaidi, rosadi hinwi chwng tini o deputation rikha. Karon chwng sai mano, aboni uklogo tam nukjak kha je chini adino je leader, adino je netritwo nai, chini borok borom gwnang Deputy CM, chini borom gwnang Animesh Debbarma, tai jeno khe bini escort withdraw khlai sika, chini Madam Dolini ses point tam khaipa, bini personal escort PG, o PG no porjonto borok khoroknwi tongo, khoroknwi withdraw khlai, taisa kwtal khe rikha, abo kintu wngya. Keboni doyani patro ya ADC. ADC ni EM, ADC ni CM, ADC ni chairman, borok wngkha equivalent cabinet minister, equivalent state minister. Bongni escort tongna nango, duita tongna nangma jaga se matro ekta se. Aro bo borokni bimatri sulok. Ga sudu abo simi ya, a din gothona ya. Jagai jagai kami kami o BJP IPFT rok kunu na kunu ekta gunu khai chini sadharon chini Tipra Mothani leader ni bumungwi mitha mamla case khai hoirani khai. Kuto ma phaio, rang khibi ma phaio. Kwbangma borok tabuk amtwi case khlaijak. Bono dakti dakti withdraw khlai di hinwi chwng tini oro chini deputation. Hingke tei kaisa swngna muchungmani hingke tabuk naimwthang hai khe police rokni thani phaiwi, police rok khe tamo sa, o case no rosanani kok da sa? Tini ni chini additional SP saheb tongo. Bo saka o case no bo examine khainai, nainai. Bahai khe o case no pairiman ebong eto o case aswk kotor khlaiya. Hingke chwng saka chwng case kotor da chikon da saimanya. Chwng withdraw ma khlai, chini o case no withdraw ma khainai. Jodi withdraw khlaiya hingkai chini choba teibo kotor wngnai. O jagani bising kebono romwi tuphaikha. Chwng to kunu oro chwng haijra bo rigla. Thikno borok within 24 hours ni bisingo no borok kuto kagoj rohorkha. Kagoj rohor tong. Borok aro nangkha hingkai aroni IO, je case ni IO, inquiry officer, bo je CD report honai, case diary report honai, a jaga swi rok khe paithango. Kintu abo khaiglak borok. Karon bongni bo kaisa political pressure tongo. BJP IPFT jut sorkar ni ekta pressure tongo. Bahai kai je oro tabo ekmatro Tripura o birodhi bolte Tipra Motha no. Bubagra ni dol no ekmatro birodhi. Mo birodhi no bahai khe kobja khainani, jobdo khainani, kintu manglak. Joto chini uporo escort wngnai chwng nangya escort. Escort saran chonai kintu chwng saimannai o Tripura ni borok rok je ain no bahai khe beaini khai choli tongkha. Obono chini satai rajyo sorkar obono onurod khainai dakti dakti chini protek EM ebong CM rokno bongni je sosor mane duita duita khe escort rwna wngthung. Obo chini demand.